פיין. פיין, יעצט גיימיר אנהייבן ספר מלכים. אה, welcome פאר אלע פאר אונזערע חברה וואס האבן געווארט אזוי patiently. יודי טאקע נישט דא. יעצט. ספר מלכים איז א direct המשך פארשטייט זיך פון ספר שמואל, און ווי אונז האמיר געזען לעצט איז דוד המלך שוין at the far end פון זיין מלכות, און דוד די גאנצע end פון ספר שמואל האט מען געדילט מיט די outfall פון די עונשים פון די חטא פון דוד און בת שבע. דאס איז געווען די גאנצע מעשה פון אמנון און תמר וואס that led in צו די מעשה פון אבשלום that מיט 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 אלעס וואס אבשלום האט געברענגט מיט דעם. קיצור דאס איז געווען די די end פון ספר שמואל. איז ספר שמואל אויכעט בד בבד meaning אזוי פאר פאר די גאנצע מעשה פון דוד און בת שבע געשען איז דוד געווען ממש ביי א הויעכפונקט, דוד איז געווען ביי א מורא'דיגע מורא'דיגע מקום אין זיין מלכות, ער האט געוואלט בויען די בית המקדש, די נביא האט אים געזאגט, למעשה די נביא האט אים ערשט געזאגט ער מעג, נאכדעם איז די נביא געקומען אים זאגן אז נישט דו, דיין זון וועט בויען די בית המקדש, און ס'איז נישט געשטאנען פונקטליך די סיבה פארוואס די אייבערשטער וויל נישט דוד זאל בויען די בית המקדש, ס'איז געשטאנען אבער אין, אונז האבן גערעדט אז אין דברי הימים שטייט יא, און דאס איז ווייל דוד איז איז א איז א מענטש פון מלחמה. און דער וואס גייט בויען די בית המקדש דארף זיין א רואיגערע מענטש, א איש מנוחה ווי די פסוק רופט אים דארט, א איש מנוחה. די בית המקדש איז א זאך ווען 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 כלל ישראל איז געסעטלט אינגאנצן, ווען כלל ישראל קומט אן צו די מצב ווי ס'דארף זיין, דארט פאסט, basically אין אנדערע ווערטער, די בית המקדש איז א reflection פון די מצב פון כלל ישראל. ווען כלל ישראל איז נאכנישט אינגאנצן געסעטלט, קומט נישט אריין צו בויען א בית המקדש. דעמאלטס איז דא א משכן, דא, דארט, ווי דו ווילסט קענסטו ברענגען א קרבן. ספר מלכים איז די מעשה פון דעם מלך וואס האט געבויט דער בית המקדש, די מעשה פון שלמה המלך. שלמה המלך איז טאקע א איש מנוחה, שלמה המלך איז געווען א קעניג אזוי לאנג ווי זיין טאטע איז געווען קעניג, פערציג יאר, נאר די די contrast פון דוד און שלמה איז שמים וארץ. דוד איז א doer, דוד איז א איז איז א fighter, דוד דוד אויך איז א נפש וואס קאכט, יא, דוד דוד רוהט נישט איין, גאנץ ספר תהילים, מען ליינט עס, ס'איז דא עליות און ירידות, אים גוט, אים שלעכט, ער שעלט, ער בענטשט, ס'איז דא, ס'איז ריזיגע ups and downs, שלמה המלך פארט א באן. ס'איז נישט נאר getting on a gold platter, people get on a gold platter, להבדיל אלף אלפי הבדלות, Alexander the Great, Alexander the Great וואס איז געווען מסתם די גרעסטע warrior פון ancient times, האט באקומען די גרעסטע מלוכה וואס ער האט באקומען, זיין מלכות meaning אזוי מענטשן כאפן נישט אז די second to biggest warrior אין ancient times איז געווען פיליפ, אלעקסענדער'ס טאטע, meaning אלעקסענדער איז געווען אזא גרויסע אזא גרויסע warrior אז he outshined his father, אבער בעצם ער האט געירשנט ווען ער וואלט געקענט זיצן אויף אויף ער איז אנגעקומען און ער וואלט געקענט לעבן זיין טאטע'ס מלוכה לחיים תמיד ושלום נאר ער איז געווען א warrior ער האט נישט געקענט טון מילא האט ער expanded די מלכות זיבן מאל אזוי גרויס איז געגאנגען ביז אינדיע. שלמה המלך וואלט געקענט נעמען וואס ער האט באקומען אויף א gold platter און אדער עס אריין גראבן אין תהום אריין וואס דאס טוען plenty מענטשן אדער ווייטער גיין, meaning דוד אפילו ווען ער ירש'נט ווען, ס'האט נישט, שלמה'ס מלכות איז נישט געווען א result פון דעם וואס ער האט באקומען עפעס אויף א gold platter, ווייל ער וואלט געקענט טון מיט דעם ביידע זאכן, יא, אדער וואלט ער עס געקענט לייגן אין תהום, אדער וואלט ער עס געקענט מאכן נאך ברייטער, איז נישט געווען אזוי. שלמה האט גענומען דעם מלכות און איז געווען א איש מנוחה, ער איז געגאנגען מיט דעם און ער האט געבויט א בית המקדש stability, שלמה'ס תקופה איז די תקופה פון stability, און בעצם דאס איז די most די ווען מען טראכט פון די dream תקופה טראכט מען ווען ס'איז נישט דא קיין מלחמות, אלץ על המנוחה ועל הנחלה, און עס איז דאס. יעצט די פראבלעם איז אז אזוי הייבט זיך אן ספר מלכים. די פראבלעם איז אז יעדער איינער פארשטייט אז פון דארט גייט עס נאר אראפ. ווייל ווען מענטשן האבן נישט, meaning ס'איז דא ס'איז דא ס'איז דא צוויי זאכן. ערשטנס ווען מ'ווערט comfortable טויג נישט. דאס איז number one. מענטשן פארגעסן פארוואס פארוואס זיי לעבן, פארוואס זיי שטארבן. מענטשן ווען מענטשן ווערן comfortable איז צרות. so די עצם stability, ספר מלכים, אויב מ'לייגט עס אין contrast למשל מיט ספר שמואל, איז איז דא איין זאך מער פון anything else וואס שטעקט זיך ארויס. כ'רעד אביסל אוממסודר פשוט ווייל כ'האב נישט אראפגעשריבן פון זיך גארנישט, איז דא אפאר נקודות וואס כ'האב געוואלט עדות. דו ווייסט וואס, ערשטע זאך איז לאמיר צוטיילן ספר מלכים אין דריי תקופות. ספר מלכים איז דא דריי periods. די ערשטע chunk איז די תקופה פון שלמה המלך. שלמה המלך ביז די schism, ביז די split פון כלל ישראל. דאס איז די מלוכה פון דוד, דוד די ערשטע צוויי פרקים, נאכדעם איז שלמה, שלמה בויט די בית המקדש, שלמה בויט די בית המלך, שלמה האט א גרויסע מלכות, די פסוק רעדט וועגן די חכמה פון שלמה, פארשידענע מעשות וועגן שלמה המלך, די ווייבער, און ביז מען ענדיגט שלמה המלך. שלמה המלך שטארבט, הייבט זיך אן א נייע תקופה אין כלל ישראל ווי די מלוכה איז split. ס'איז שוין נישט דא איין מלוכה איין מלכות, כלל ישראל גייט split ן אין two, מלכות בית יהודה און מלכות ישראל. דאס גייט גיין ביז. ס'איז שוין געשען ביי דוד, ס'האט זיך שוין אנגעהויבן ביי דוד. די cracks האבן זיך אנגעהויבן ביי דוד, אבער בעצם דוד און שלמה האבן ביידע מולך געווען אויף גאנץ כלל ישראל, אבער רחבעם, שלמה המלך'ס זון, דעמאלטס גייט זיין א character, מען גייט זיך באקענען מיט ירבעם בן נבט, ער גייט נעמען רוב פון כלל ישראל, און ס'גייט זיין א גרויסע split. יעצט גאנץ ספר מלכים כמעט, גייען מיר זעהן פון דארט און פון די point און ווייטער, גייען מיר זעהן, מען גייט jump ן אהין און צוריק. רוב דערפון גייט מען רעדן גראדע וועגן מלכות ישראל, אבער מען גייט jump ן back and forth, מען גייט זאגן אז ס'איז געווען דער און דער קעניג פון מלכות יהודה, זיין נאמען איז געווען אזוי, זיין מאמע'ס נאמען איז געווען אזוי, ווייל יעדער קעניג האט דאך אסאך ווייבער, so מען גייט זאגן אז, לאמיר זאגן, ער איז רחבעם בן שלמה ושם אמו, כ'מיין מעכה בת אבישלום, כ'ווייס נישט, מען קען קוקן דארט, איינער זאל קוקן, ניין, נעמה העמונית איז זיין מאמע, נעמה העמונית, און און ס'שטייט די נאמען פון זיין מאמע, און נאכדעם שטייט, ער איז געווען א גוטער קעניג, געווען א שלעכטער קעניג, ער איז געווען א קעניג פאר אזוי און אזוי לאנג, און אסאך מאל גייט שטייט שוין גארנישט חוץ פון דעם, און ער איז געשטארבן, אויב דו ווילסט וויסן נאך information, קוק אין די records, דארט וועסטו טרעפן די information. דאס איז די template ווי אזוי ספר מלכים זעט אויס. יעצט ווי אזוי פאר cross reference גייט שטיין אזוי. עס איז דאך דא צוויי מלוכות אין כלל ישראל, right? ס'איז דא א מלוכה פון בית מלכות בית יהודה, מלכות יהודה, דאס איז די direct descendants פון דוד המלך, דוד און שלמה און רחבעם, און ס'גייט אזוי ווייטער אראפ אראפ יעדע דור, און נאכדעם איז דא מלכות ישראל, יעצט מלכות ישראל איז נישט אלץ direct descendants, ס'איז דא אמאל וואס א זון נעמט איבער זיין טאטע, ס'איז דא אמאל וואס איז דא א uprising און מ'הרג'עט די קעניג, ס'איז דא אמאל וואס, ס'איז דא אסאך דראמא דארט, און אבער וואס ס'גייט שטיין איז אזוי איז. לאמיר זאגן מ'גייט introduce פשוט מ'זאל האבן די picture וויאזוי די ספר גייט אויסזען. מ'גייט זאגן אזוי, אין די דריטע יאר פון אסא מלך יהודה איז ער געווארן קעניג. יא, איז ווער? עמרי געווארן קעניג אויף ישראל. און ער איז געווען קעניג צוואנציג יאר. פיין. יעצט, אין די צוואנציג יאר איז געשטארבן דער קעניג. סאו גייט שטיין אזוי, אין די פערצנטע יאר פון דער קעניג פון ישראל, אזוי, מ'דארף באהאלטן חשבון די גאנצע צייט פון ביי יעדע קעניג פון יהודה און ישראל, אין יענע תקופה יהודה און ישראל זענען ממש געווארן צוויי אנדערע פעלקער, זיי האבן געהאט civil wars איינס מיטן צווייטן, זיי האבן געהאט אמאל allegiances, אמאל זענען זיי געווען צוזאמען קעגן א common enemy, אמאל נישט, זיי האבן חתונה געהאט איינס מיטן צווייטן, זיי האבן געהאט פאליטיקס, ס'איז אלץ געווען, און מ'גייט זען באריכות וואס איז דארט געווען. על כל פנים, איז דאס איז דא דריי תקופות אין ספר מלכים, די ערשטע תקופה איז די תקופה פון שלמה המלך, די צווייטע תקופה איז די תקופה פון וואס איז דא מלכות ישראל side by side מיט מלכות יהודה, eventually וואס גייט געשען איז אז מלכות ישראל גייט קומען א קעניג וואס גייט הייסן סנחריב, ער האט זיי גענומען אין גלות און זיי זענען קיינמאל נישט צוריק געקומען, so פון שמואל פון מלכים ב' פרק י ז, אויב איך געדענק גוט, ביז סוף פון די ספר איז נאר מלכות יהודה צוריק. so דאס זענען די דריי תקופות אין די ספר, מען וועט גיין איינס נאכן צווייטן, רוב פון די ספר איז די מיטעלסטע part, און דארט און מען וועט זיין בעיקר busy נישט מיט מלכות יהודה וואס דאס איז דוד און שלמה און די קעניגן, בעיקר גייט מען זיין busy מיט מלכות ישראל און זיי זענען קעניגן אזוי ווי אחאב און די נביאים אזוי ווי אליהו הנביא און אלישע הנביא, די גרויסע נביאים וואס וואס מען רעדט אזויפיל זיי זענען אלע נביאים ביי ישראל, זיי זענען נישט אין יהודה, זיי האבן נישט קיין שייכות מיט יהודה, זיי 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 טרעטן נישט אריין אין ארץ יהודה, זיי זענען אינגאנצן אין ארץ ישראל, און אפשר וואלט מען געדארפט טאקע האבן א map ווייזן ווי ארץ ישראל איז און ווי ארץ יהודה איז, אבער זענען זענען technically צוויי אנדערע לענדער, און פארשטייט זיך אלץ איז ארץ ישראל, דוד און שלמה זענען מולך אויף די גאנצע זאך, אבער אבער eventually גייט מען עס אנקוקן ווי צוויי אנדערע מלוכות אין צוויי אנדערע פלעצער. יעצט. איין זאך וואס גייט זיך ארויסשטעקן מורא'דיג שטארק, מען קען זאגן צוויי זאכן, און לכאורה איז איינס א result פון די אנדערע, ספר שמואל דינען נישט די אידן עבודה זרה, קיינמאל נישט, נישט דא קיין עבודה זרה אין ספר שמואל. און איינער וואס לערנט תנך. איז עס ממש א פלא, ווייל אין גאנץ תנך די עיקר פראבלעם וואס כלל ישראל האט איז עבודה זרה. כלל ישראל איז addicted צו עבודה זרה כמעט. זיי יעדע פינף מינוט ווען די אייבערשטער קוקט אוועק, ווען די נביא קוקט אוועק, לויפט מען צוריק דינען עבודה זרה. ס'איז אזוי שווער פאר כלל ישראל נישט צו דינען עבודה זרה. ספר שמואל איז א מורא'דיגע זאך. אונז האבן געלערנט ספר שמואל, איינער געדענקט מ'זאל רעדן די אידן האבן געדינט עבודה זרה דארט? נישט דא. נישט דא. נישט דא קיין עבודה זרה דארט. גאנץ די תקופה פון שמואל הנביא, פון שאול המלך ודוד המלך, כלל ישראל האט נישט געדינט קיין עבודה זרה. יעצט פארשטייט זיך א גרויסע קרעדיט פון דעם באקומט שמואל און שאול און דוד, און מען קען זען אפילו געוויסע elements פון עבודה זרה האט שאול געפייט קעגן, למשל די אויבי ידעוני די כישוף מאכערס, אבער אויכעט. ס'איז נישט געווען קיין stability. ס'איז נישט נאר אז ס'איז נישט געווען קיין stability, די די בית המקדש איז כלל ישראל אין די תקופה פון די מלכים גייען צוריק גיין צו דינען עבודה זרה נישט גלייך, eventually. וואס גייט געשען איז אזוי, די רגע די נעמסט צאם כלל ישראל זאל דינען די אייבערשטער אין א בית המקדש, איז דא א איסור וואס הייסט איסור הבמות, וואס again, אין ספר שמואל ווייסט מען נישט פון די איסור, ווייל ספר שמואל איז נישט דא קיין בית המקדש, ספר שמואל איז נישט דא קיין central פלאץ ווי דארט איז דא השראת השכינה, און ממילא מען דארף דארט קומען. ספר שמואל ווי דו ווילסט, ווי ס'גייט דיך גוט, האסט א גוטע טאג ברענג א קרבן. מיר זענען א מלחמה דארט, ברענגט מען א קרבן דארט מיט שאול ביי די פלשתים. שמואל הנביא ווי ער גייט האט ער א מזבח מיט א קרבן, ער שעכט, ער מאכט, ער טוט, ס'איז א מחיה, איז דא א משכן דא, איז דא א משכן דארט, אין יעדע פלאץ ווי מ'גייט ברענגט מען קרבנות. איינמאל די בית המקדש איז אין ירושלים, א במה איז ווי דו האסט געוואלט האסט געקענט מאכן א במה. די רגע ס'איז דא א בית המקדש, קענסטו שוין גארנישט טון, דארפסטו קומען אין בית המקדש. די פראבלעם איז אז פאר א מענטש אין יענע תקופה איז דאס געווען כמעט א א מצוה וואס ער האט נישט געקענט פאלגן, עס האט נישט געמאכט קיין טראפ sense צו אים. פארוואס זאל איך נישט קענען? איך וויל דא, איך וויל דא ברענגען א קרבן. מענטשן אין יענע צייטן, מען דארף פארשטיין, אונז גיימיר דארפן רעדן דערפון אביסל מער, אבער אונז היינט האבן מיר נישט א עכטע הבנה און וואס האבן די חברה אזוי אזוי געוואלט מיט עבודה זרה? און געמעגט שעכטן סתם צו עסן? יא. יא. אבער אונז האבן נישט קיין קלארע הבנה וואס מענטשן האבן געוואלט מיט עבודה זרה. איז די סיבה וואס אונז האבן נישט קיין הבנה אין דעם איז ווייל אונזער world view איז אזוי אנדערש, אונז האבן זייער א mathematical world view. אונז קוקט מיר אן די וועלט אויף זייער א scientific אופן, יעדע זאך איז numbers, יעדע זאך איז האט א scientific explanation פאר דעם, און אונז קוק מיר אן די וועלט דורך א זייער א טרוקענע טויטע mathematical lens. אין די צייטן אין back in the day זיי האבן אנגעקוקט יעדע זאך וואס האט געאטעמט האבן זיי האבן געזען האבן זיי געזען די געטליכקייט שבו, און ממילא יעדע גרויסע זאך האט מעורר געווען א התפעלות פון געטליכקייט. און וועגן דעם ווען איינער האט געזען עפעס א גרויסע ווינט, א גרויסע שטורעם, איז דאס האט מעורר געווען נישט אז ס'איז דא א ס'איז נישט געווען קיין ענין, ס'איז נישט געווען א explanation וועגן ווי אזוי א טארנעידא ארבעט און ווי אזוי ס'פארעמט זיך, ס'האט מעורר געווען א געוויסע השראה פון געטליכקייט, אז דא טוט זיך א ריזיגע געטליכע זאך, און ממילא די מסקנא דערפון איז לאמיר ברענגען א קרבן צו דער גאט פון איך ווייס נישט וואס, אז ער זאל זיך בארואיגן, אדער מען גייט ברענגען א ally פון א אנדערע גאט, דאס די גאנצע מחשבה פון עבודה זרה איז צו זען, זיי האבן געזען געטליכקייט איבעראל, און ממילא זיי האבן פרובירט צו manipulate ן די געטליכע powers זיי זאלן זיי ארויסהעלפן. יעצט אונז, אונז זעען מיר, די גאנצע זאך מאכט נישט קיין טראפ sense צו אונז. וועגן דעם, עס איז נישט אז זיי זענען געווען נארישע מענטשן, ס'האט נישט קיין שייכות מיט דעם, עס איז נישט נאריש, זיי האבן אנגעקוקט די וועלט פון א אנדערע פערספעקטיוו, און אויב אונז וויל מיר זיי פארשטיין, גייען מיר עס דארפן פרובירן אביסל אריינצוגיין אין זייערע זייער פערספעקטיוו, אונז דארף מיר פרובירן אביסל באקומען א געשמאק אין עבודה זרה, אבער ווייל אן דעם קען מען זיי נישט פארשטיין. און. על כל פנים, אבער די איסור הבמות אויך האט נישט געמאכט קיין sense. פארוואס קען איך נאר דא קומען? איך וויל דינען די אייבערשטער יעצט דא, ווייל דא איז האב איך א געוויסע התעוררות וואס דא וויל איך דינען די אייבערשטער. זאגסט מיר איך מוז קומען ביז ירושלים? ס'מאכט נישט קיין sense. און למעשה די אידן דורכאויס רוב פון די תקופה פון ספר מלכים, וואס דאס איז בעצם א תקופה פון איבער 400 יאר, און דאס איז די תקופה ווען כלל ישראל איז כאילו אנגעקומען צו די צו די שלימות, right? They're living the dream, זיי וואוינען אין ארץ ישראל, זיי האבן א קעניג, זיי האבן א בית המקדש, זיי האבן כהנים, זיי האבן א אורים ותומים, ס'איז דא השראת השכינה אין די בית המקדש, ס'איז דא אלעס, ס'איז דא נביאים, ס'איז דא, what else, דאס איז בעצם ווען אונז טראכט מען פון די הויכפונקט פון כלל ישראל זייט פון די בחירה פון כלל ישראל ביי מתן תורה ביז היינט, די high point לכאורה איז געווען די תקופה פון בית ראשון, ווייל די תקופה פון בית ראשון all pieces were in place אז אלעס זאל קלאפן, און וואס איז געשען דעמאלטס? כלל ישראל האט געדינט עבודה זרה. אבער יעצט כלל ישראל פארשטייט זיך האט נישט געדינט עבודה זרה די גאנצע צייט, ס'איז געווען קעניגן וואס האבן וואס האבן קאמפיינט קעגן דעם, דאס האבן מיר געזען באריכות די ups and downs אין כלל ישראל. ווי לאנג איז די תקופה געווען פון בית ראשון? איבער 400 יאר. ס'הייבט זיך אן 480 יאר נאך נאך יציאת מצרים, כ'מיין ס'איז אפילו געווען די וואכעדיגע הפטורה, ויהי ב שמונים שנה וארבע מאות שנה לצאת בני ישראל מארץ מצרים, און דאס איז געגאנגען ביז at least 410 יאר שפעטער, איז דאס איז געווען די תקופה פון בית ראשון, און למעשה וואס אונז גיימיר דארפן differentiate ן איז צווישן צוויי זאכן, איינס איז עבודה זרה, וואס גראדע כלל ישראל גייט נעמען צייט ביז זיי דינען עבודה זרה, נאכנישט, אבער ס'איז דא עבודה זרה און ס'איז דא במות, במות און עבודה זרה זענען צוויי אנדערע זאכן, און די נביאים גייען זיי אנשרייען פאר ביידע זאכן, so מ'גייט דארפן האלטן קאפ, אבער עבודה זרה אין די most ביליגע אין די עכטע עבודה זרה form, דאס קען מען נאך ווארטן א לאנגע צייט, מ'גייט נאך זיין, מ'גייט נאך נישט רעדן דערפון, בכלל אפילו פון במות גייט מען נישט יעצט רעדן, ווייל אונז האלט מען נאכנישט דארט, אבער איך וויל פשוט געבן א געוויסע פערספעקטיוו אויף גאנץ ספר מלכים, איז דאס זענען אישוס וואס כלל ישראל גייט struggle ען מיט, איך וועל מסביר זיין נאך מער וואס מ'מיינט, למשל ווען אונז טראכט מען פון א קעניג אזוי ווי אחאב, יא, יעדער האט דא געהערט פון אחאב, right? אחאב איז דער וואס האט אריינגעברענגט עבודה זרה אין כלל ישראל מ'קען זאגן. ווייל אפילו ירבעם בן נבט האט געברענגט עגלים, די עגלים פון ירבעם בן נבט זענען נישט געווען קיין עבודה זרות, און מ'וועט רעדן דערפון ווען מ'קומט אן דארט. אבער אחאב איז געווען ממש געפערליך. איז ווען דו טראכסט פון אחאב, טראכט מען פון א גרויסע רשע וואס care ט נישט וועגן גארנישט, און ס'איז געווען א הונגער און ער האט ווייטער נישט גע care ט. יא, למעשה מ'קוקט אריין די פסוקים דארט, די פסוקים האבן נישט די, די פסוקים לייגן אריין למשל ווען אחאב טרעפט אליהו, יא די עולם קען די conversation דארט, וואס זאגט אחאב פאר אליהו? האתה זה עוכר ישראל? meaning אחאב comes across אז איינער וואס genuinely care ט וועגן כלל ישראל, און מען דארף עס, ער זעט אליהו הנביא אלס א גרויסע קנאי וואס דרייט א קאפ, בסדר ס'איז עבירה, נו כ'האב געטון, אבער וואס, וואס דו הרג'עסט כלל ישראל, און ס'ברענט אים, יא, אתה זה עוכר ישראל, און ס'איז אליהו הנביא זאגט אים צוריק, איך בין עוכר ישראל, דו ביסט עוכר ישראל. אבער ס'איז א אינטערעסאנטע זאך וואס מ'דארף פארשטיין אז אפילו טאקע די גרויסע רשע, זיי האבן נישט, בקיצור, כ'ווייס נישט צו ער האט אנגעקוקט עבודה זרה, okay, מ'גייט דארפן רעדן די זאך ווען מ'קומט אן דארט. על כל פנים. לאמיר יעצט צוריק גיין פאר אלעס. פיין, דאס איז סתם אביסל מחשבות אויף generally ווי אזוי ספר מלכים זעט אויס, און די struggles וואס גייען קומען, און פשוט די קאנטראסט פון יענץ און ספר שמואל, וואס ספר שמואל למעשה איז נישט דא, exist נישט די גאנצע ענין פון עבודה זרה, און איך מיין ס'האט אסאך צו טון מיט דעם ווייל ס'איז נישט דא קיין central, ס'איז נישט אזוי boxy, ס'איז נישט אזוי regulated. די עבודת השם איז נישט אזוי regulated אין ספר שמואל, ווי ס'איז איינמאל ס'דא א מלוכה מיט א government מיט א קעניג מיט א בית המקדש, איז אלץ סאך מער אוועקגעשטעלט, און ממילא ס'לאזט ווייניגער space פאר expressions פון מענטשן, און וועגן דעם ווען מענטשן דארפן זיך express ן איז דא במות וואס די זענען נישט נישט טראכט אריין. וויאזוי קען מען דן זיין א במה צו אן עבודה זרה? א במה בעצם ס'איז נישט, אבער א במה איז אסור אבער, דארפסט פארשטיין, א במה איז אסור, ביסט גערעכט אבער ס'איז עבודת השם, ס'איז קרום עבודת השם, נאכאמאל, א במה איז בעצם עבודת השם, right? ס'איז א איד וואס איז עבודת השם, מ'שטעלט עס נישט צו, נאר די ביידע זאכן זענען עבודת השם אויף אויף, נאכאמאל, א במה איז עבודת השם אויף א אופן וואס מ'טאר נישט, עבודה זרה איז, אבער איך מיין אז עבודה זרה איז איין step שפעטער. ווייל די די וואס עובד עבודה זרה היינט, דו קוקסט אים אן אביסל אנדערש ווי אמאל, אמאל איז עס געווען נאטירליך, נישט צו דינען עבודה זרה איז געווען כמעט א אפגעפרעגטע קאנצעפט. דו קומסט זאגן אז עס איז נאר דא איין כ, זעסט זעסט אידן האבן מורא'דיג גע struggle ט מיט דעם. די נביא לייגט אראפ אז מענטשן האבן געהאט באהאלטן אונטער די בעט האבן זיי געהאט, בקיצור, יעצט ס'מיינט נישט מ'האט געדינט, מ'האט געהאלטן אז דער קליינע יא, יעדע מאל מ'רעדט פון עבודה זרה, מענטשן מיינען אז די מענטשן וואס האבן געדינט עבודה זרה האבן עכט געמיינט אז די קליינע האלץ אדער, דאס איז ליצנות עבודה זרה. ווען די נביא זאגט אז מענטשן בוקן זיך צו האלץ, איז איז ליצנות עבודה זרה, ער מאכט ליצנות, ווייל ער ווייסט אויכעט. אז קיינער האט זיך קיינמאל נישט געבוקט צו קיין האלץ, meaning מ'האט זיך געבוקט צו האלץ אבער די האלץ האט represented א power, די האלץ האט represented געטליכקייט, ס'האט represented א כח, קיינער האט זיך נישט געבוקט צו א שטיקל האלץ וואס ער האט געמאכט און ער האט געהאלטן אז די האלץ האט אים באשאפן, מענטשן זענען געווען lunatics, באמת די גאנצע וועלט איז משוגע. איי פארוואס זאגט עס די נביא אויף אזא אופן? ווייל די נביא מאכט ליצנות, יא ס'איז א אלטע מסורה אז פון עבודה זרה מאכט מען ליצנות. אבער אוודאי די נביא האלט אויך נישט אז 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 דאס איז עבודה זרה, עבודה זרה איז איינער וואס דינט די כוחות פון nature, דאס איז אדער whatever אנדערע כוחות ס'איז, דמיונות וואס זיי האבן אויפגעמאכט, אבער ס'איז ideas, זיי האבן געדינט די ideas, זיי האבן נישט געדינט די שטיקלעך האלץ. completely off topic, ווי קומט עס דא צו אונז וואס אונז וויל מיר דא זאגן? עס האט גארנישט מיט אונז. יא, פיין, דאס האט מען מלכים און אם ירצה השם מ'וועט גיין, מ'וועט אנקומען צו די זאכן ווען מ'וועט אנקומען. יעצט אבער, לאמיר צוריק גיין צו מלכים. יעצט די ערשטע צוויי פרקים אין מלכים איז א direct המשך פון ספר שמואל, ס'וואלט אפילו געקענט technically, מ'פרעגט מיך, ווען ס'וואלט געשטאנען at the end פון ספר שמואל וואלט קיינער נישט געזאגט בו, דאס איז אונז קומען יעצט פון ספר שמואל, פארט עס גלייך דא אריין, און ס'האט א beautiful המשך. יא, אונז האבן געזען דוד, מ'האט געזען א מעשה פון דוד מיט די outfall פון דוד און בת שבע, מ'האט געזען די מעשות פון דוד וואס איז געווען דארט מיט די גבעונים, און וואס איז געווען דוד מיט די רעב, מיט ציילן די אידן, די אלע זאכן. פיין. והמלך דוד זקן בא בימים. meaning, ווען מ'גייט אריבער פון איין קעניג צום צווייטן, איז גארנישט איז נישט אין א vacuum. ס'איז דא א סיבה פארוואס ווען מ'הייבט אן רעדן פון שלמה, שלמה'ס מעשה הייבט זיך נישט אן ביי שלמה, שלמה'ס מעשה הייבט זיך אן ביי דוד, right? וועגן דעם, מ'האט געקענט technically אנהייבן מלכים צוויי פרקים שפעטער, אבער למעשה, אזוי יעצט לאמיר זען, והמלך דוד זקן בא בימים, איז ספר מלכים הייבט זיך אן מיט א מורא'דיגע strange anecdote, פארוואס איז עס אזוי וויכטיג? לכאורה לאמיר זען פארוואס איז אזוי וויכטיג צו וויסן די מעשה, לאמיר זען, והמלך דוד זקן בא בימים, דוד המלך איז זייער אלט געווארן, ויכסוהו בבגדים ולא יחם לו, און מען האט אים צוגעדעקט מיט קליידער און עס איז אים נישט ווארעם געווארן, basically דוד המלך איז אלט געווארן. יעצט, part פון ווערן אלט איז אז זיין natural body, ער איז געווארן זיבעציג יאר אלט, אבער אין יענע צייטן, דאס שטייט ערשטנס דוד האט געלעבט זיבעציג יאר, בא בימים, ער איז גאנצע זיבעציג יאר, ער האט abused זיין גוף, און ממילא איז ער ער איז נישט געלעגן אין א בעט זיבעציג יאר, ער האט גע fight, ער איז געווען, איז ממילא he had wear and tear, און אין יענע צייטן פארשטייט זיך ימי שנותינו בהם שבעים שנה איז דעמאלטס איז דעמאלטס איז די life expectancy געווען סאך יונגער ווי היינט, און דוד המלך איז איז basically וואס געשען איז דוד המלך איז אלט געווארן און איז קאלט געווארן, קאלט געווארן מיינט נישט נאר אז physically די body temperature איז אים אראפ, וואס דאס איז אויכעט געשען, נאר וואס איז געשען איז איז אויסגעלאשן געווארן. דאס איז וואס עס זעט אויס באמת, פשוט פון די המשך זעט אויס אז די נקודה איז אז דוד המלך איז שוין נישט געווען דוד המלך, ער איז געווען, ער איז געווען אלט, ער איז געווען אלט, ער איז געווען אינדערהיים, ער איז געווען, און מען האט אים געוואלט אויפוועקן, און מען האט אים נישט נאר געוואלט ווארעם מאכן, מען האט אים געוואלט, ס' sound אז מען האט אים געוואלט געבן א boost, א שאק, יא? וואס האט מען געטון? ויאמרו לו עבדיו, יבקשו לאדוני המלך נערה בתולה, ועמדה לפני המלך ותהי לו סוכנת, ושכבה בחיקך וחם לאדוני המלך. איז די solution איז נישט געווען אז מען זאל, מען האט געזען אז מען האט אים געגעבן א גרויסע פעלץ איז ער נישט ווארעם געווארן, ווייל די פראבלעם איז נישט געווען די קעלט, די פראבלעם איז נישט געווען אז ס'איז קאלט, א פעלץ קען ווארעם מאכן א מענטש וואס איז אים קאלט ווייל ס'איז אינדרויסן איז קאלט, און ממילא מאכט עס אים ווארעם, די פראבלעם איז אז די קעלט איז געקומען פון אינעווענדיג, און ממילא דארף די ווארעמקייט אויך קומען פון אינעווענדיג, איז דארף מען אנצינדן אין די גוף א ווארעמקייט אז ס'זאל קומען פון אינעווענדיג אויף ארויס, right? דאס איז די idea, און וואס איז די solution פאר דעם? א נערה בתולה, יעצט קענענדיג דוד המלך, און דוד המלך'ס history, איז דאס איז געווען א logical solution. יעצט, לכאורה, וואס sound איז אביסל, ס'איז נישט funny אבער ס'איז אביסל אינטערסאנט, אז ס' sound דא אז די עולם, זיי האבן געהאט א דוד המלך, זיי האבן געזוכט מ'זאל צו, זיי האבן, יעדער איינער, די חברה ארום און ארום האבן געפילט אז זייער דוד וואס זיי קענען איז נישט דא, דער רבי איז נישט ווי ער איז געווען אמאל. יעצט, so ס'דא געוויסע מענטשן ווען זיי זעען אזא מצב טראכטן זיי פון מארגן, וואס גייט זיין מארגן, וואס, און ס'דא אזא character אין די מעשה, און די רוב פון די מעשה גייט deal ן מיט יענע character וואס האט געטראכט פון מארגן, אבער ס'דא חברה דא וואס האבן געטראכט פון נעכטן, און זיי זענען געווען צעטראגן, ווי אזוי קען מען צוריק ברענגען דוד זאל זיין vibrant נאכאמאל, זאל זיין דוד? איז מען דארף אים אויפוועקן. און די עצה איז מען גייט ברענגען א נערה בתולה און זי וועט אים ווארעם מאכן. זי וועט אים מעורר זיין און ושכבה בחיקך וחם לאדוני המלך. די א ווארעמקייט וואס קומט פון אינעווענדיג. וואס מיינט סוכנת? סוכנת איז א שווערע ווארט, קיינער ווייסט נישט וואס ס'מיינט. סוכנת קען אדער מיינען איינער וואס וועט אנווארעמען, אדער ס'קען מיינען איינער וואס וועט העלפן, אדער ס'קען מיינען איינער וואס וועט, so די idea, לאמיר זאגן אויב ס'מיינט איינער וואס וועט העלפן, אז זי זאל, ניין, so די idea איז אז זי זאל זיין איינער וואס וואס זי העט זיין זיין personal secretary בעצם, דאס איז די idea, זי זאל טון, זי זאל זיין מיט אים א גאנצן טאג, און נאכאמאל נאטירליך איז נאר זי העט זיין מיט אים, און און האפענטליך איז דאס מעורר זיין א געוויסע יונגקייט אין אים, ס'וועט ארויסברענגען א געוויסע יונגע חלק אין אים. למעשה האט נישט געארבעט, ויבקשו נערה יפה בכל גבול ישראל, מען האט געזוכט א נערה יפה, וימצאו את אבישג השונמית, מען האט געטראפן אבישג השונמית, ויביאו אותה אל המלך, מען האט איר געברענגט צו דוד, והנערה יפה עד מאוד, זי איז געווען מורא'דיג שיין, יעצט פארוואס דארף דאס שטיין? לכאורה ווייל די המשך, והנערה יפה עד מאוד ותהי למלך סוכנת ותשסהו, אבער והמלך לא ידעה. אין אנדערע ווערטער, ס'איז נישט געלונגען. דוד איז past דאס, דוד האלט שוין נישט דארט, meaning מ'האט געברענגט, ס'איז אינטערעסאנטע זאך, מ'האט געזוכט, לכאורה איז נישט געווען להבדיל אלף אלפי הבדלות, חזל זאגן שוין חילוקים ווייל דאס דערמאנט יעדעם איינעם פון אחשורוש, right? כ'מיין מ'דארף נישט טראכטן פאר צוויי מינוט, מ'דארף נישט זיין קיין גרויסע מבין אין תנך אז מ'זאל זיך דא דערמאנען פון אחשורוש, אז מ'זוכט א מלך אין א מיידל אין גאנצע אין די גאנצע די גאנצע לאנד, חזל זענען שוין מחלק אז אחשורוש האט געזוכט טויזענט ווייבער, דא האט מען געזוכט איינס, אבער די idea איז אויך אז דא. ער האט נישט געזוכט, זיי האבן געזוכט פאר אים. אויכעט, יא, בקיצור, פארשידענע זאכן, חילוקים פארשטייט זיך וואס איז חלוק דא שמים וארץ, חוץ פון דעם איז אחשורוש יעדע פרוי האט אליין איז געווען מיט, און דא פארקערט שטייט והמלך לא ידעה, אבער אפילו פארדעם, לכאורה נישט געווען קיין גרויסע מצב, נישט געמאכט, מ'האט נישט אויסגערופן ויפקד המלך פקידים, נישט געווען קיין גרויסע דארט, אזוי ווי דו זאגסט דארט איז אחשורוש אליין איז געווען involved, דא, דוד זוכט נישט דוד מאכט נישט, דוד האט אפילו נישט ארויפגעברענגט די גאנצע נושא, עס האט גארנישט מיט דוד, דוד initiate אפילו דאס אויך נישט, דוד פארשטייט זיין פלאץ לכאורה, דוד retired, יעצט די עולם דארט קען נישט לעבן מיט דעם וואס דוד retired, זיי ווילן אים צוריק shock ן basically, ער זאל אים יונג מאכן נאכאמאל, די עצה פאר דעם איז צו זוכן א נערה בתולה יפה עד מאוד, איז פיין האבן זיי געזוכט און זיי האבן געטראפן, למעשה והמלך לא ידעה. והמלך לא ידעה לכאורה איז א result פון דעם אז זיי האבן אונטערגעשאצט, בקיצור זיי האבן געהאלטן אז מען קען אים צוריק ברענגען, דוד איז דערנאך. אין די sense אז דוד איז געווען זייער היימיש מיט איר, דוד איז, יא זי איז געווען זיין, זי איז געווען א סוכנת, זי איז געווען, זי איז געווען דארט מיוחד פאר אים, יא technically זי איז געווען מותר פאר דוד, אבער דוד האט נישט דוד לא ידעה, געהאט ער האט קיינמאל נישט גע act אויף דעם, ווייל איז שוין ס'איז משמע אז דוד איז געווען צו אלט. so אלס א result פון דעם מסתם, אדער, כ'ווייס נישט צו ס'איז א result פון דעם, אדער at the same time וואס מענטשן האבן עומד געווען אז דוד איז שוין נישט ווי אמאל, איז געווען איינער אנדערש וואס איז געזעצן דארט, און דאס איז אדוניהו בן חגית, דאס איז דוד המלך'ס זון וואס איז יעצט בעצם די עלטסטע, ווייל איז, מען וועט שוין זען, איז איז דער אדוניהו, איז ער האט געזאגט okay, דער טאטע איז out of commission, איז יעצט א perfect opportunity איבערצונעמען די זאך. ואדוניהו בן חגית מתנשא לאמור אני אמלוך, איך וועל ווערן קעניג. ויעש לו רכב ופרשים וחמשים איש רצים לפניו, ממש כמעט ווארט ביי ווארט פון וואס איז געשטאנען ביי אבשלום, און דאס איז נישט די איינציגסטע ענדליכקייט צווישן אים און אבשלום, לכאורה יעדע זאך וואס גייט שטיין דא איז האט א שייכות מיט אבשלום. ולא עצבו אביו מימיו לאמר מדוע ככה עשית. זיין טאטע האט אים זיין לעבן נישט געזאגט פארוואס טוסטו אזוי, אין אנדערע ווערטער דוד האט אים נישט דיסציפלינט. דוד. עס איז שטארק משמע אז עס איז דא א ענדליכע issue מיט אבשלום אויך, אבשלום האט געטון אזעלכע בייזע געפערליכע זאכן, און דוד האט אים מוחל געווען, דוד האט אים נאך אלץ מוחל, אפילו נאך די גאנצע מעשה וואס ער האט געטון, בא פלגשי אביו, ווען ער האט געוואלט הרג'נען זיין טאטע און ער האט געמאכט א uprising און ער האט ויגנב לב ישראל, און אלעס וואס ער האט געטון איז דוד ווייטער האט אים געוואלט צוריק ברענגען, right? דוד, זעט זיך אויס דוד עס איז געווען א געוויסע. כ'זאל זאגן עס איז א געוויסע חסרון אין דוד, אבער על כל פנים, דוד האט נישט דיסציפלינד געוויסע פון זיינע קינדער. קען זיין ס'האט שייכות מיט די נעקסטע זאך, וגם הוא טוב תואר מאוד, איז מורא'דיג טוב תואר, יא זייער א טוב תואר, און דאס איז נאך א ענדליכקייט וואס ער האט מיט אבשלום, ואותה ילדה אחרי אבשלום, און זיין מאמע האט אים געהאט נאכדעם וואס אבשלום'ס מאמע האט אים געהאט, יא זענען נישט ברידער פון טאטע מאמע, זענען ברידערס נאר פון איין טאטע, אבער ער איז געווען איינס נאך אבשלום, אין אנדערע ווערטער technically איז ער יעצט די heir to the throne ווייל אמנון איז די עלטסטע, אמנון האט אבשלום געהארגעט, אבשלום איז די נעקסטע, אים האט יואב געהארגעט, יעצט איז אדוניהו, און אדוניהו ער איז מורא'דיג שיין, undisciplined, און ממילא איז ער א perfect candidate פאר די מלוכה, על כל פנים אזוי ווייט ווי אבשלום איז, איז די perfect candidate פאר איינער וואס גייט אוועקכאפן די מלוכה בחייו פון זיין טאטע און מאכן א uprising, און דאס גייט ער טון. פאר די זעלבע סיבה וואס אבשלום האט עס געטון, יא אבשלום האט דאך אויך געזאגט דארט פאר די חברה וואס זענען געקומען צו אבשלום, וואס האט אבשלום זיי געזאגט? דו גייסט צו מיין טאטע, עס איז שוין נישט דא וואס צו טון, האט מיין טאטע זייער א commission. לכאורה אדוניהו בן חגית די סיבה וואס אונז דארפן מיר וויסן די גאנצע מעשה מיט אבישג השונמית, ס'איז סתם, ס'איז נישט נוגע די מעשה, ס'גייט זיין נוגע אין פרטים שפעטער, אבער מ'הייבט אן מיט א גאנצע מעשה, א דראמאטישע זאך, חם לאדוני המלך, לכאורה די גאנצע עסק, וואס טוהן מיר וועגן די קעניג וואס איז אלט, וואס טוהן מיר וועגן די קעניג וואס איז קאלט און אלט און אויסגעלאשן און אויסגעטריקנט, די גאנצע שמועס, נישט נאר די חברה האבן דאס געטראכט, אדוניהו האט עס אויך געטראכט, נאר די חברה האבן געזוכט א מסקנא צוריקצוברענגען דוד די כוחות. אדוניהו האט געטראכט, ער איז געווען א forward thinker, ער האט געטראכט okay, דאס איז מיין opportunity, איך גיי דא נעמען די, איך גיי דא נעמען די זאך אין די האנט אריין און איך גיי נעמען, איך גיי נעמען כלל ישראל. יעצט אדוניהו האט געהאט א געוויסע מעלה, ער איז געווען שיין, מען האט געזען אז אבשלום had that going for him, איז שיין נארמאל, מען האט עס געזען ביי אבשלום בפירוש, מיינט נישט נאר שיין, ס'מיינט charismatic אויכעט. ס'מיינט אז ער האט געהאט, ער האט געהאט די עולם. ביי אבשלום זעט מען עס קלאר, ויגנב כל לב כל ישראל, ער האט געוואוסט וויאזוי צו רעדן צו מענטשן, ער האט געוואוסט וויאזוי צו קישן מענטשן, יא אזוי שטייט דארט, ער האט געקישט די מענטשן די הענט מיט די פיס, אבשלום האט געקענט די מלאכה, נישט נאר, ער איז נישט נאר געווען מורא'דיג שיין, ס'האט manifested אין זיין charisma. און לכאורה איז איז אדוניהו האט עס אויכעט, און אדוניהו וואס ער טוט איז, אדוניהו האט גענומען, ער האט זיך ארום גענומען מיט חברה וואס קענען אים לייגן אין א position צו זיין די נעקסטע קעניג. ואדוניהו בן חגית מתנשא לאמר אני אמלוך ויעש לו רכב ופרשים וחמשים איש ירוצו לפניו, ולא יצוהו אביו מימיו לאמר מדוע ככה עשית וגם הוא טוב מאוד בעוז יד אבשלום, פיין, ויהי דבריו. און ער האט גענומען אלס allies, זיינע ווערטער זענען געווען, עם יואב בן צרויה ועם אביתר הכהן, ויעזרו אחרי אדוניהו. איז יואב בן צרויה, איז א loyalist פאר דוד, יא? יואב בן צרויה איז שרעקליך loyal פאר דוד, און אביתר הכהן, וואס איז אויך געווען זייער loyal פאר דוד, ויעזרו אחרי אדוניהו. זיי זענען געגאנגען נאך אדוניהו. יעצט פארוואס איז יואב אים נאכגעגאנגען? לכאורה יואב האט פארשטאנען אז ער האט געענדיגט מיט דוד. בעסער געזאגט אז דוד האט געענדיגט מיט אים. דוד האט טאקע געענדיגט מיט אים. נאך די גאנצע שמועס דארט אויף די דאך, וואס זיי האבן גע fight דארט וועגן politics, ווי אזוי יואב האט אים דארט אנגעזידלט דאס. נאך ער געהארגעט אבשלום. יואב האט פארשטאנען אז ס'גייט נישט טויגן די מצב, און ממילא ווען דער אדוניהו האט געזוכט ווי צו ווי ער קען דא, און ווען ער האט געטאפט, האט ער פארשטאנען אז יואב איז א גוטע candidate, אביתר אויכעט, ווייל אביתר איז געווען א כהן וואס איז נאכגעגאנגען דוד פון נאך די חורבן פון נוב עיר הכהנים, אבער אביתר איז אויך געווען אויף די וועג ארויס, ווייל אביתר איז א אייניקל פון עלי הכהן, און צדוק הכהן גייט אים איבערנעמען. בקיצור, און יעדער האט דאס געוואוסט לכאורה, especially אביתר האט דאס געוואוסט, ממילא צו זיין א קעניג דארף מען האבן א דזשענעראל און א כהן, יא, אורים ותומים, וואס דארף מען האבן צו זיין א קעניג? ממילא האט ער גענומען די צוויי, יא, ווער איז א בעסערע דזשענעראל פון יואב? נישט דא. יואב איז מיטגעגאנגען מיט אים. יא, יואב איז מיטגעגאנגען ווייל יואב האט פארשטאנען אז. so ער, די אמת איז, יעצט לכאורה יואב פארשטייט אז דוד איז אויס. די שאלה איז נאר ווער גייט אים איבערנעמען. און יואב קען באשטיין צוזאמען מיט די winner. ער קען באשטיין יעצט אפצומאכן, אזוי ווי אבנר בן נר האט decided ווער ס'גייט זיין קעניג דארט ביי בית שאול און ער גייט, לכאורה דאס וויל יואב טון, יואב וויל זיכער מאכן אז ער רייט אויף די winning horse, און ממילא האט ער שוין יעצט דאס. לאמיר זען נאך צוויי דריי פסוקים און מיר דא stop ן. וצדוק הכהן ובניהו בן יהוידע ונתן הנביא ושמעי ורעי הגיבורים אשר לדוד לא היו עם אדוניהו. איז basically צדוק הכהן איז די אנדערע כהן. בניהו בן יהוידע וואס איז אויך ער איז על הכרתי ועל הפלתי, ער איז פון די גרויסע חברה דארט, נתן הנביא דאך די נביא, שמעי ורעי וואס זיי זענען פון די גיבורים אשר לדוד, זיי זענען נישט געווען מיט אדוניהו. וואס האט אדוניהו געטון? ויזבח אדוניהו צאן ובקר ומריא עם אבן הזכות של עץ עין רוגל, ער האט געמאכט א ריזיגע feast, א ריזיגע, געשחט'ן ריזיגע בהמות, צאן און בקר. לעבן עפעס א שטיין, וואס שטייט דארט? לעבן עין רוגל, נישט ווייט פון ירושלים, ויקרא את כל אחיו, ער האט גערופן ויקרא את כל אחיו בני המלך ולכל אנשי יהודה עבדי המלך. ער האט געמאכט א ריזיגע סעודה פאר וועם? אלע אלע זיינע ברידערס בני המלך, ווייל ער האט געוואלט זייער loyalty, מסתם האבן זיי אים אויך זייער ליב געהאט ווייל ער איז געווען די עלטסטע ברודער וואס לעבט נאך, און ער איז אויך געווען זייער שיין און זייער charismatic און ער האט געהאט די זאך, און לכל אנשי יהודה עבדי המלך, יא ער האט גענומען די מענטשן וואס זיי זענען important ווייל זיי גייען זיין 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 base, אבער ואת נתן הנביא ובניהו ואת הגיבורים ואת שלמה אחיו, איין ברודער האט ער נישט גערופן, ווער? שלמה. פארוואס האט ער נישט גערופן שלמה? פארוואס? א גוטע קשיא. פארוואס האט ער נישט גערופן שלמה? פיין. לכאורה פון דעם מוז מען זאגן אז אדוניהו האט געוואוסט אז ער compete קעגן שלמה פאר די position. אזוי מוז מען זאגן. ס'איז מוכרח, יא? meaning אויב ער האט נישט avoided שלמה איז פשט אז דא איינער דא וואס דא פון אלע עבדי פון אלע זינען פון די מלך האט ער געוואוסט אז דא איינער חוץ שלמה האט אן opinion. ער האט נישט avoided שלמה. ס'איז נישט פשט אז ער האט avoided שלמה ער האט זיך געטענה'ט מיט אים. לא קרא. לאמיר זען מארגן ווייטער.